Yaxari mexente nan gaba lenki. Me tanti yanqinde, an ga yanqinde, me mexe be ga ŋa, an di ke ɲa kanda. Jenaba mexe ɲa na ŋa, se an ga ke lo be, an kirana wulana. An ni wulana an texen kamma, an ni wulana matalan kamma, an ni wulana an kuwanŋuriya. An ni wulana ke WhatsApp kamma, an ni wulana ke YouTube wuriya. Wa an ni wulana ke TikTok kamma. An ni wulana, an ni kirana, an kirana du seyindina. Hey, ngeri ke kono, ni kono lenki ni ko, hey, ce, billahi, o kunti digame yor yor ni ko, digame ken ga dono kusigali gan. An ni ke lo wala na hakle kita, an na Alla betu, an na ngurungira, an na ngurunciga, an na Alla ɲaga, an na tubi, an na hubu, an na ke jata ko fonne. Ke ŋa an kirana du seyindina, an wini du seyindina, an du seyindina kuwanŋuriya, nan to ke TikTok kamma an ceyiniya. Parce que an ti jenaba an kata, an jenaba yan ken be. Nan daga jungu la wulan kamma, an ga kirana du seyindini kompene. Jenaba ga kirana baka ŋa baju mente. Girana yan kede, an ga na yan kiya, an ga ma yan ki, Alla ntu mexe mula. E pa mexe nteni. Alla ndi kapa, mexe nte du, Alla ndi kapa sen yombu ɲayi. Yan ga mexe nte le gire. Yaxari ɲexin to, yaxari ɲexin ta mbelu. Ke TikTok na ri wara mexe ɲi, ke TikTok na ri ari wara, yani du seyinde ɲi ta. To ko ndiga muɲande, ngenti kono tanga ni kono te Alla yi. An problème ɲa gana an ga ke du seyinde, an ga kirana du wulana, an ga kirana ke lo wa kunna no yugo ɲa kira masala. Gira ɲogo an ke, ce, ma danga ŋa koy, ŋa katanga. Parce que an ke n xa yugo kele ŋa xanti fofo ke lefu ay, xanti fofo wani a ku gidi mukuri, yani i forme hayne ke ay. An ke nti kamo, tanke n keleben ti gili, tanke n negen ti gili. Ti jenaba ndi bagan ke, ngai tanke nan ko jenaba baka sere ŋa bane ti, yani an coxo an ku yaxare ŋa. Ko be yaxare ŋa ma jenaba baka an coxo an ku yugo ko kempe. An ke no ke lefu ame ke, an pa yaxare ku juba, yaxare ko ha ke yugo hayne kun kele. An ga mbiri jene na tanga na ga mbire ŋa ranga. A ga ku solo be kono mera. Kamo jinga di bagana.